Qaraqalpaqstan kórkem óner sarayınıń artındaǵı mine usı imarat satılmaydı, arendaǵa beriledi. Bunı sat deytuǵınlar kóbeyip ketedi házir. Anıq bul neshe som berseńiz de, neshe som usınsańız da satpaydı. Sebebi kerek, ózime tek arendaǵa berip qoyaman dep satıp alǵan eken. Kalinin eski, házirgi Allayar Dosnazarov, onıń ar jaǵı экстренный bolnica dep aytıladı. Kórsetemiz, kóp zatlardı qılsa boladı, kóp zatlardı islese boladı, júrgizse boladı. Hár kúni, hár saat, hár sekundta pul tawıp turıwı kerek hám de pul tawıp turıwı kútilip atırǵan imaratlardıń biri. Átirapı usınday boladı, qáleseńiz tegislep, mashın burılıp, aylanıp shıǵıp ketiwine qolaylıqlar jaratıp beriledi. Minekey, imarattıń ulıwmalıq bólimi usı. Mine, usınday bir bólimi boladı. Kondicioner isleydi, saz, kameralar bar, isleydi, saz. Ne zatlar qılsa boladı, ne zatlar islese boladı, kommentariyaǵa jazıp ketseńiz de boladı. Tok 380 volt kep turıptı. Gazdan mashqala joq, suwdan mashqala joq, toqları hámmesi tartılǵan. Bul tárepte kishigirim, minekey, Ariston royaldan qoyılǵan qol juwıw ornı hám de bul tárepten de shıǵıp ketse boladı. Parkovka degen zat ulıwma mashqala emes, hájetxanası, kotyol xanası, sonday, sonday, sonday. Ájayıp, ájayıp, ájayıp. Layk basıp, shırpırı shıǵıp, ózine kerekli imarattı taba almay júrgen isbilermen doslarımızǵa, isbilermenlikti endi baslayjaq jaqınlarımızǵa jiberip qoysaq boladı. Qalanıń orayı, centr dep aytılatuǵın orınlar. Zor, zor, zor. Bahasına keletuǵın bolsaq, bahası kelisimli, qansha waqıt otıradı, ne isleydi, qanday talap shártlerdi qoyadı. Qullası, soǵan qarap ijara bahası, arenda bahası belgilenedi. Qatıp qalǵan jeri joq. Iyesi ezbeleytuǵın adamlardan emes, biznesińiz, isbilermenligińiz júrip ketkenshe qarasadı. Kvartplata bir kún keshikse, shıq, imarattı bosat dep otıratuǵın adamlardan emes. Tamasha, tamasha. Marhamat, qálegenshe parkovka, parkovkalar bar, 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 bar. Bul jerdi arendaǵa alıw ushın siz 91 kodı menen 272 07 00 nomerlerine baylanısıwıńız kerek boladı. Sizlerge ijaraǵa beriletuǵın ájayıp orınlar haqqında maǵlıwmat beriwde dawam etemiz. Keyingi usınday qolaylı, jaqsı imaratlardıń ijara videolarında kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.